Já, komið sæl og velkomin aftur. Lífið ekki bara dansa rósum, það eru ýmislegt sem að gerist og við komumst ekki hjá því þó þetta sé skemmti þáttur eigi að vera. Þá ýmislegt að gerast út í heimi sem að kemur okkur svo sannlega við. Rússar réðust inn í Úkraínu og hingað hann kominn Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor við Háskólan Akureyri. Hann þekkir vel til á þessum slóðum. Velkominn Hilmar Þór. Takk fyrir, takk. Kom þetta þér á óvart? Já, þetta kom, þessi árás náttúrulega kom mér á óvart. Ég hefði vonast að segja þetta kem ekki til þess og ég, við erum að tala á 5. smótni og ég fekk bara SMS í morgun og vaknaði við það klukkan 6. Putin is crazy frá kunningja mínu sem í Ukraínu og þá vissi ég að eitthvað var að gerast og ég fór á sjónvarpið og þá sá ég að þarna virðist vera stórfellda árás að ræða á Ukraínu og Putin segir þetta sé aðalega að vera ráðast á hernaða mannvirki. Svo sá ég bara viðtal Facebook yfirlýsingu frá forseta Úkraínu það að það veri verið að ráðast á landið, við að fólk að vera heima og að herjan væri farið í gang og myndi verja landið. Og þetta sagði hann bara í síma? Bara í síma að því virðist bara annarkvæmst skrifstofunni heima hjá sér og virtist svona frekar órakaður en alltaf og reyna að stappa stál í þjóðina sem náttúrulega er skilda forseta. Og þannig að en svo heyriði maður líka fréttir, ég var að horfa að erlenda fréttastöðvar það sem voru sírenu hljóð og læti og náttúrulega fólkið óttast legið. Og við, í dag við vitum ekki alveg hvað þetta verið víttak árás, hvað þetta verið mikið og langvarandi. Nei. Ég hef ekki talið að það væri líklegt að Rússland myndi reyna að taka alla Úkraínu og reyna, tala ekki um að reyna haldinni, það væri þetta stórt land, þetta 44 miljónir manna, þetta mjög stórt land víðfemt, það mjög erfitt slík aðgerð og Sovjetríkin fóru mjög illa til þessum tíma þegar þetta reyna að taka Afganistan og Bandaríkin fóru illa til Víetnam og síðast Afganistan, það mjög erfitt verkefni en þetta náttúrulega mjög sérstakar aðstæður og maður var að vona til þess að kæmi ekki. Það sem mér finnst vera sorglegt í þessu samt sem áður verið ég að segja, því það eru margir búnir að vera með stórar yfirlýsingar, NATO-ríki og Bandaríkin og Evrópusambandið, að Úkraínumenn eru einir að berjast við Rússa. Það er engin NATO eða herir frá NATO eða bandamönnum við hliðina Úkraínu að berjast við Rússa. Það finnst mér frekar dapurlegt. Hver heldur að sé ætlun Pútíns? Hvað heldur hann ætli sér? Ætlar hann að koma að kænugarði og ná kverkatakki á þeim og koma upp einhverju leppstjórn, einhverju stjórn sem hann flæðir yfir? Það sem að Úkraína skiptir Rússland mjög miklu máli, strategist. Það er aðgangur að Svartahafinu. Rússland hefur ekki aðgang að sjónum mjög takmarkað. Svartahafið gríðarlega mikilvægt. Úkraína skiptir gríðarlega miklu máli fyrir Rússland. Og Rússland lítur á þessu stórveldi, Rússar eru náttúrulega mjög stoltir líka. Og að þegar 2008 þá var lýsti á NATO-fundi í Búkarest að Úkraína færi inn í NATO. Þetta er óásættanlegt fyrir Rússa. Og ég var að hlusta á fund með Putin í morgun, þar sem hann sagði við erum búin að spyrja því, hvernig stendur á því að Úkraína þarf að fara í NATO. Við höfum aldrei fengið svör við því. Segir hann. Og þetta að Úkraína sé að fara sem hefur aðgang á Svartahafinu og mjög mikilvægt svæði fyrir Rússland sé að fara í NATO og hefur verið mjög erfitt fyrir Rússland. Og einhvern veginn, ég er sjálfur í landi sem er NATO aðildarríki og með tvíhliða varnarsamningu Bandaríkin og Bandaríkin er okkar vinaþjóð og NATO er okkar, við erum aðilar að NATO. Ég hef sjálfur aldrei skilið nauðsyn þess að Úkraína fari í NATO eða Georgi er sátt að gera. Ég ekki skilið það. Nei. Sjálfur. En það er það sem er að gerast. Og hérna, þetta er búin að vera núningur. 2008 er þess að lítið verið að Úkraína fari í NATO. Það er gert árás að Rússland gerir árás á Georgi 2008 og svo 2014 tekur að Krímskagan og svo Donbass. Og þetta er búið að standa við síðan 2014. Á sama tíma og þetta hefur leitt þess að hefur ekki verið nein efnasuppbygging í Úkraínu. Þannig að þó hefur aldrei verið neitt stríð. Þá er Úkraína búin að vera fyrir gríðarlega miklu tjóni, bara út á óvissunni. Engin erlend fjárfesting, ekki tæknibreytingar og svo framvegis. Þannig að þetta er búið að vera gríðarlega mikið og þungt áfall fyrir Úkraínu, þó það hefði ekki orðið neitt stríð. Og þannig að mér finnst þetta allt frekar dapurlegt og svo núna þetta kemur þetta stríð ofan í þá við eigum eftir að sjá hvernig það fer. Það lítur ekkit vel út. Mér skilst það séu árásur úr öllum áttum. Og en eins og fréttir núna 5. smótni eru samt ennþá tildulega brotakendar. Já, óljósar. Nú þekkir þú talsvert til þetta, þú átt vini, hvernig hefur, hvað hafa þeir verið að segja þeir bara undanfarna mánuði þegar spennan hefur verið að magnast svona? Sko, fólk hefur verið að vona það að koma ekki til þess að það er verið mikil óvissa. En einn vinur minn sem var rektor fyrir nokkrum dögum var að hugsa að flýja
frá Odessa, vararektor háskóla sem ég hefur í samstarfi við, prófessor þar líka. Já. Ég hef sótt hjá honum ástefnur oft, kennt fyrir hann og með honum og svo framvegis. Alla að reyna að flýja með bíl frá Odessa til Póla sem gríðarlega löng lengd, leið þvert yfir Úkraínu. Af því að hann sagði Svartahafið, hann Odessa liggur á Svartahafinu. Þar er hérna herskip allstaðar. Það gast ekkert komist í skip og allt flug á flugvöllum í Odessa hafa búið að loka því. Hann hafa lokaður inn og ætlaði að keyra þetta bara nótt og maður alveg finnur það að fólk óttaslegir yfir þessu. Já, já. Og hérna og annar kunningi með sér líka sem hefur líka verið í sambandi við sem líka óttaslegin yfir þessu sem ég var búin að heyra frá því en ég náttúrulega staðan þannig að fólk veit ekkert hvað framundan og ég heyrði það bara í morgun að það var árás á Odessa, þessa borg sem ég hef verið að kenna og maður á bara að fá betri fréttir. Ég reyndar hingi í morgun, ég fekk síla på Putin's crazy, reyndar hingi og það var ekki svarað. Nei. En ætli verði ekki svona smátt og smátt slökkt á fjarskiptum þannig að þau einangrist þannig líka? Það eru 12 árásir og Putin að reyna að eyðileggja, hann segist verið að eyðileggja hérna hernaðarmannvirki og fjarskiptabúnað. Það það sem hann að gera og segist ekki sem sagt vera ráðast á almenna borgara en auðvitað vitum við í stríði þá verður alltaf almenni borgara að fara illa út úr þessu og hérna hann segist vera að gera það en það má búast við því að 12 árásir og fjarskiptabúnað þetta muni geti lokast, maður veit það ekki. Auðvitað vonar maður það að þó að NATO og bandamenn Úkraínu séu ekki að aðstoða Úkraínu þá séu búið út við Úkraínu þann tæknibúnað þau geti varist hernaðarlega og það séu eitthvað plan B að hvað ég að gera eða verið 12 ára á stofnanir, hvað ég að gera þá á móti. Maður að vona Bandaríkin og NATO séu búin að veita allavega nauðsynlega tæknaðast og til að bregðast við því, en ég veit það ekki heldur. Hvað er það versta sem getur gerst? Það versta sem getur gert náttúrulega er að ef Putin ætlar sér að taka allt landið. Ég held að rússneska ríkjasambandi stendur ekki alltof vel. Við erum að gá að því að þetta voru Sovjetríkin og það eru vinir sem búa sitt hvorum megin við landamærin við Úkraínu og Rússland og Putin er ekkert vinsælt pólitískt núna og hann vill fá vinsældir og einlega er að efna til einhverja svona átaka eða illdeilna og fylgja þjóðuna bak við sig. En núna ef hann fer í að taka alltaf Úkraínu, þá er hann að láta fólk, vini og jafnvel fjölskyldumeðlum og vini berjast drepa hvor annan. Ég held að það verði mjög erfitt fyrir hann pólitískt. Að það ná öllu landinu verður ofboðslega dýrt. Austurhlutin er hallur undir Rússland frekar en vesturhlutin er hallur undir hérna Vesturlönd. Að það halda landið með 44 milljónir og taka vesturhlutan, ég held að verði mjög erfitt. Ég held að rússneska ríkisambandið myndi fara mjög illa, ég fer hrynja í kjölfarið, ég trúi því ekki. Það versta sem ég held að geti gert er að Úkraína klofni í tvennt, þar að segja austurhlutin sem er hallur undir Rússland verði Austur-Úkraína og vesturhlutin Vestur-Úkraína, en ég veit ekki, það sem gerist núna kemur á óvart og við vitum það líka að það sem er líka sorglegt að Úkraína var að tala Úkraína fari í NATO 2008, 2022 hún ekki farin í NATO. Nei. Það engin tíma að tefla hvenar Úkraína fer í NATO og það engir hermenn frá NATO. Meina, ef að vinir Úkraínu, þeim væri virkilega alvara með að verja Úkraínu og hjálpa Úkraínu, þá þyrfti að senda hermenn til Úkraínu til að berjast með Úkraínumönnum á landamærin. En það Vesturlönd þurfa að svara því hvers vegna var ekki farið í það að senda hersveitir til Úkraínu til þess að Rússar fengi það skilaboð að það myndi hafa meiri afleiðingar heldur bara að ráðast á Úkraínu. Það verið fleiri lönd inn í þessu. Það er eitthvað sem að ég skil ekki og sérstaklega skil ég ekki hjá löndum sem töldu svona mikilvægt Úkraínu fari í NATO. Hvers vegna er NATO ekki þarna? Já, akkurat. En mér langar svo, þú hefur margoft farið til Úkraínu. Segðu mér aðeins fegurðina, segðu mér aðeins menninguna, segðu mér aðeins hvernig er þessi þjóð? Ég þetta er bara mjög gestri sem þjóð, mjög listran þjóð. Ég hef farið í Odessa í óperuna og í ballett og allt þetta er mjög listrænt fólk og skemmtilegt fólk og nemendur mjög áhugasamir þegar maður mætir að flytja fyrirlestra. Mjög gaman að flytja fyrirlestra. Allir nemendur mæta í tíma og eru mjög spennti fyrir því sem maður er að gera. Og líka maður finnur mann er alltaf búið að koma aftur.
og hérna, þannig að mér finnst þetta vera mjög almennlegt fólk í alla staði og gott í samstarfi og ég hefði gjarnan vilja halda þessu áfram. Ég varð að gera hlé á mínum heimsóknum út af COVID. Já. Ég hefði vilja fara þangað, núna, nú erum við að byrja hvað í þriðja ári í COVID. Mm-hmm. Ég vilja fara þangað aftur, en ég hef ekki komist, þannig að mér hlakka mikið til að komast á þennan stað, þannig að Odessa liggur að Svartahafi, mjög fallegt svæði og líka hérna Kiev eða Kænugarður eins og kalla, þetta mjög falli og tilkomu mikil borg og norræn, það eru norræn tengslarna, okkar forfeður fóru siglandi víkingarnir fóru þarna til Kænugarðs og þeir sildu alla leina og yfir Svartahafi til Tyrklands til hérna hérna og komið til Miklagarð sem voru sérst í Tyrklandi líka. Mm. Þannig við erum að tala líka ákveð, það er ákveðin norræn tengslarna líka. Já, við gætum tala miklu lengur þetta og þetta verður náttúrulega í fréttum bara héðan af og við vonum það besta fyrir hönd Úkraínu og heimsins alls, ekki satt. Jú. Förum með það inn í helgina.